Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 taríke januwari 2025, buidbaror hóborot istekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jamil. Foóila cúrut sai aijjar Arobi cán hóboror surhí ókkol. Cokto toónot bumbari gorí atokbadi Mog bagir dhoóñr zimmadar ekzon só 10 zon Mog pablik mori giyói. Malaysiat Rohingya ókkol dóriyoré bon gorí rakónor zoriya górguccí ókkol gór sára zindigi gorér. Rohingya maiyafua ekzone boccíc faiyé Ostóliyat. Boidecór hóboror surhí. Goto 24 góntar bútore Gázar soóror mazé zalem fous ókkole hámela gorí 61 zon Fólostini mari félaiyé. Hóboror húlasa. Atokbadi Mog bagi AAye Cokto toónoré kobza gorí baade militari kounsile háwayi bumbari goijjé dé héçe atokbadi Mog bagir dhoóñr zimmadar Waing Mong só 10 zon Mog pablik mori giyói. Aró 30 zonor uore Mog pablik ókkol górguccí só zohóm faiyé dé híyan zana giyé. Atokbadi Mog bagi ókkole kobza gorí raikké dé Cokto toónoré januwari macór 11 taríkor din biínna 9 baze fara ókkolot mazé ar bazar ókkolot manúic ókkol becá-becí táke dé zaga ókkol só militari kounsile jet pilin loiyoré tin baror uore bumbari goijjé dé híyan zana giyé. Tin bar lóti bumbari goijjé dé héçe 15 baror uore hámela óiye. Héçe becbák bazar goitté giyé dé bazargua manúic ókkol ar Mog pablik ókkol mori giyé dé híyan zana giyé. Aró becá-becí zohóm faiyé. Luksán óiye dé héçe gór ar bazar ókkol becá-becí luksán óiye. Ehón atokbadi Mog bagi ókkol Cokto mazé tákibolla hímmot nogorér. Bicí dhorar dé híyan zana giyé. Bumbari goijjé dé héçe atokbadi Mog bagir gura gáñthi ekkán bazar Kiyangor muúntu atokbadi Mog bagir zimmadar Waing Mong januwari macór 12 taríkor din bumbari goijjé dé héçe mori giyói dé híyan zana giyé. Bangladec ó Arkanottú Rohingya ókkol háiloi nofariyóre Malaysia, Indonesia but loiyoré ehón foijjonto zat asé. Héntu abbar dhákor dec ókkolot mazé niyolai dedde yó asé. Ar hodúnoré dóriyoré ziyól maredde héndilla becá-becí asé dé híyan zana giyé. Busidong toónor Sekensung farat mazé táke dé Hamida Begom háñtzon fuain loiyoré bicí duk fadde híyan zana giyé. Hamida Begomor zamai Muhámmod Zubairoré goto 2019 son lótiyoré Malaysiar hókumotor átot mazé dóra há giyé goi. Malaysia zaibar cómot thiañ di nofarí nizor gór duar eddáni besi félaiyé. Ehón tákite ar háite loite bicí muckil óiye dé híyan zana giyé. Nizor zamai Malaysia zai ek bosór baade dóra háiye dé. Ehón górwali ókkolor halot endilla ói giyé goi. Ehón eccé soil kini háibolla uddá thiañ nái, bicí muckilor hálotot mazé fori giyé goi. Ehón fuain suain ókkole nizor bafor honó hóbor nofaiyóre gura fuain ókkol bicí sinta ar perecanit asé dé híyan zana giyé. Hamida Begome nizor zamairé eri dibolla Malaysiar hókumotor hañsé aros goríbolla RFA midiyat mazé hoiyé dé zana giyé. Ostréliyar New South Wales hókumote 2024 sonot mazé boccíc diyé dé héçe Bormar decór Arkanor foidaic Rohingya maiyafua Nur Aziza yó cámil asé dé híyan zana giyé. Híba Arkanot mazé zalem militari kounsí ókkole zulúm goijjé dé hétolla Arkanottú neeliyoré oinno decót mazé aigiyé goi dé. Ehón Nur Azizaye Rohingya maiyafuain ókkolloi miliyoré ham gorér buli RFA midiyat mazé sual juab goijjé dé héçe hoiyé dé zana giyé. Rohingya maiyafua Nur Aziza gura hale Malaysia zaiyoré rifuzi hísabe tákiyoré Ostréliya giyé dé híyan zana giyé. 1990 sonot mazé Arkanot mazé Nur Aziza foida óiye. Arkanottú górguccí só Malaysia Sabah hoó dé dhiya híbat mazé foóñiccé goi dé héçe 8 bosór lóti rifuzi hísabe táikke. Héntu abar 2003 sonot mazé Ostréliya giyé. RFA híbattú Bangladecót asé dé Rohingya ókkolor babute sual juab goijjé dé héçe híbaye hoiyé dé Rohingyar gura fuain ókkol elóm fori nofariyóre fura koum komzur ói zargói. Fonná fori no fariyóre honó ham nái de hétolla Bangladecór refugee kemottu Malaysia, Indonesia, Sri Lanka, aró oinno oinno dec ókkolor mazé zargói de héçe 500 hañsahasí Rohingya ókkol háñzi giyé goi. Aró híbaye hoiyé de Rohingya ókkolólla safe zone banonnan dorkar óiye. Ehón zalem military council ar atokbadi Mog bagi ókkole Rohingya ókkolóre zulum ottasar gorér. Ar atokbadi Mog ókkole Rohingyar maiyafuain ókkolóre rape goríyore mari féledde híin sabut fonná ókkol asé hoiyé de híyan zana giyé. Boidecór hóbor. Goto 24 góntar bútore Gazar sorot mazé Israilor zalem fous ókkole hamala gorí 61 zon Folostini mari félaiyé, aró 281 zon Folostini zohóm faiyé buli Gazar seheti edaraye hoiyé de zana giyé. Ceasefire óiyore larái bon goríbo de híyanot mazé Gazar Folostini ókkole ze acágan goríyore táikke, híyan lamba thaim foijjonto lagedde hétolla beci cubó giyói buli Folostini ókkole hoiyé de zana giyé. Gazat mazé Israilor zalem fous ókkole hamala gorí 46,645 zon Folostini mari félaiyé, aró 1,10,012 zon Folostini zohóm faiyé de asé. Israil ar Hamasor laráit goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé de asé, aró 200 zonor uore dóri loi giyé de asé de híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye de eddúr, ar bíson soóya ar fúnoya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.